Sometimes the snow comes down in June. Tung songon i be parbobirna, boi pasahat hami di bagasan tingki on. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, tumongkon ma hamu tong manganhon i tu tingki-tingki naeng ro. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata, dipasupasu Debata ma na nijalo ni tangannami, asa sinur ma pinahanami, gabe na nihulanami. Toras ma hami saluhutna hulahulamuna, asa boi umbalga jalo tapasian on, laho pasahaton nami, maradophon hamuna, pamoruonnami di angka haroroan na uli dohot na denggan tu tingki-tingki naeng ro. Alani i amangboru, songon hata ni parhundul pir ma dohononnami, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna angka amangborunami, lujuluju ma nang pansamotan. Sidok boti ma amangboru. Emma tutu tulang. Gok bulung atik pe so palia. Ndang suda uhum i sipasahatonnami, atik pe sibereonnami na so sadia. Maradophon hamuna tulangnami dohot natulangnami. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni badanmu. Sidok boti ma hami angka tulang. Gabe ma jala horas di hamuna amangborunami. Di bagasan tingki on, diboa-boa hamuna nangkin ala tangkas hubege hami, adong do di bontamuna siribur-ribur laho mangkalashon, i ma ari na uli na denggan na manjalo pasupasu pardongan saripeon, i ma hela dohot borunami. Alani i di bagasan tingki on, asa hujalo hami na umpartusi ate amangboru. Umpartusi i. Gabe, gabe. Anu, damang ma jo tu Amanta Debata. Gabe ma jala horas, umbahen tangkas pe. Ia laho damang tu Amanta Debata, alani i, anu, laho damang ma tu amanta raja dohot inanta soripada badan dohot loloan na pinarsangapan di bagasan tingki on. Gabe ma jala horas. Di bagasan tingki on nunga jongjong be hami nuaeng suhut parboru dohot paranak. Alani i asa marmula gabe, marmula horas, baen damang ma gondang mula-mula i. marga Matondang na mangalean. Songon i ma hami na manjalo sidung. Boti ma hami amangboru, pe hamuna tarlumobi ma di hela dohot boru nami. Alai amangboru, molo tung pe hela dohot boru nami na boi umpeopheon hami di bagasan tingki on, las ma rohamuna disi, ate amangboru dohot namboru nami. Alani parmusik nami, asa ro hami marmeme i ma hela dohot boru nami. Hata ni natuatua na mandokkon, asa tano liat ma inna i hatubuan eme. Baen damang ma gondang liat, asa huhut ro hami laho marmeme hela dohot boru nami. Baen damang ma na parmusik. Hata, ma disi do pangan. Ilala. Tapasahat ma tu hita dua. Songon i ma di hamuna. Molo mandok mauliate hita tu Tuhanta pardenggan basa i. I ma na mangalehon ari na uli, ari na tiur di bagasan hita, di bagasan sadari on, i ma di na marhula-hula boru. I ma di na marhula-hula. Anak dohot parumaen nami tu bagasan hita. Tulang na tulang, adong dison hupatua hami. I ma songon sipanganon. Tulang, manang songon dia pe na hupasahat hami tu bagas ni hamu, ndang na hupangke hami holi maradophon raja ni dongan hulahula nami niba. Tung on dope na boi tarpatua hami, apala di tingki on. Martamiang ma hamu tu Tuhanta pardenggan basa i. Anggiat ma ulaonta haroan marharoan, haroan na uli, haroan na denggan, na laho siparehanta. Siparehanta, boi umbalga, boi umjagar sian sipasahaton nami tu hamuna hulahula nami marga Purba saluhutna. Asa songon na nidok ni situatua ma haroan nami angka tulang. Asa sititi ma inna sitompa, golang-golang sipanganon. Tulang, tulang, sadia be tudu-tudu ni sipanganon pasahat hami, godang ma pinasuna, pinasuna. Horas ma hamuna manjalo, tu hipasna ma ari, sidok boti ma angka tulang. Saluhutna. Tarlumobi nang di ho hela dohot boru. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna amangboru nami dohot namboru nami. Ro do hami nuaeng di bagasan tingki on pasahathon dengke na ganjang, dengke na mokmok, dengke sinuruuru. Tangiang nami antong tu Amanta Debata, tumombo ma hamuna, ganjang ma marga gabe, ganjang ma marga horas sibegeon nami tu hamu. Mudur-mudur ma hamu tu toruan di angka ulaon na uli dohot na denggan. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata asa boi umbalga jaloonta ma sian on, laho pasahaton nami tu hamuna di angka haroan na uli dohot na denggan. Alani i dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon: Asa tanding sarobean ma inna i, binahen tiang ni sobo. Horas ma hami saluhutna hulahula muna na mangalean. Songon i ma hamuna amangboru nami dohot namboru nami na manjalo. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate. Sijalang ma di jolo na be ma. Ma tutu tulang. Di hamu bangkit nang, bola rok dope, angka ito. Di hamu marga nami. Ala rok dope, masuk dapur, bola rok dope angka ito, angka lae. Iya, itu Bapak Ibu saya itu. Jadi tu hamu pangganti nami. Na so anggota, boan hamu tuson. 10 halak nai on paranak on. Na so margota. Angka na margota, godang dope na so margota. Nuaeng ma tulang nami. Ndang dapotan indahan. Hatop baen hamu. Pita nai pasoran i. Asa uboto mandok. Tolu parsola. Tolu inna tolu. Unang tambar pita. Jadi mandok hamu pita. Mauliate ma tatopi Tuhan, denggan pandalan ulaon pasupasu sian tonga ni bagas ni Tuhanta marhite naposona. Nang songon i tu ulaon adat na sada on na taulahon, tongtong ma Tuhan na mandongani hita. Jadi tu hamu ianakhon nami nang songon i parumaen, las roha amang dohot hamu inang di ari na tiur, di ari na denggan on, i ma di na manjalo pasupasu parbagason hamu sian Tuhanta marhitehite naposona. Ala ni i amang dohot hamu inang, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhanta tu joloan ni ari on. Asa tubuan anak, tubuan siboru, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, tubuan Amanta Debata. Jala sai na lagi ma pardongan saripeonmuna. Jadi hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni naposona di hamu, i ma gabe ojahan di hamu di na mandalani parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Tuhan ma mandongani hamu, amang dohot hamu inang, anak nami dohot parumaen nami. Nang songon i. Boru ni Ompu Bosi. Nunga sahat boru ni Ompu Bosi. Boru ni Ompu Baru Naga di Langit. Boru ni Ompu Baru Naga di Langit. Jadi mauliate ma. Nangkin sabotulna ngobrol hami be. Alai nangkin so hami. Alai didokkon. Alai baen ma tu boru ni partulis. Ompung partulis, ai. Tu boruna, ai dia. Songon i sude Mesias, asa boi hita sahat. Asa boi sahat tu saur na matua. Nunga. Baen ma muse tu berena, tu bere ni parkumis. Tu berena. Jadi nasida bere ni ompung parkumis. Bere. Amang permusi. Ala tubu hajat tong, malo do. Dung bolon, malo, tong malo do marbagi. Jadi, paman, hamu do langsung pamasukkon sakki. Olo. Pature ma, Amang Boru. Olo, dua ni nai, nang dua ni nai. Betul. Olo. Molo patolu hali, godang do patolu mura. Godang do molo patolu hali. Gomak hamu, gomak hamu. Horas ma hahadoli nami, haha partubu. Marhitehon hela nami on. Molo di Humbang Hasindunnai on, marhahadoli ma hami sian tuangmuna. Na marlapatan disi hamu ma tulangna, hami ma nampuna saboru. Hamu ma hami ma parintuhu, jala hamu ma painundu. Marga Gultom dohot marga Simanullang, tangkas nangkining. Ibaen na palolongkon, timintik sangkar binahen huruhuruan, jolo disungkun marga, asa binoto partuturan. Nangkin marga Gultom sian dia do hamu, Amang? Anggo hami nunga adong di Dolok Sanggulon. Asalmuna ma tongtong. I ma pamoruonmuna marga Matondang, asa dipatuduhon hamu tu hamuna. Jala tangkas di bagasan tingki on. Nunga be pajumpang mata ni ihan tu mata ni loto. Nunga jumpang be hita na marhahamaranggi, parboru dohot nampuna sabere. Hami ma parintuhu, hami ma painundu. Na marlapatan disi. Raja ni hahadoli. Dison mangae di bagasan tingki on. Jala di bagasan sadari on na manjalo pasupasu mardongan saripeon, i ma berem on dohot borum on. Molo di jolo nami, molo borumuna on, molo di jolomuna ingkon boru Gultom do. Nang pe di jolo nami nang pe boru Purba nunga i. Alai molo di jolomuna ingkon Gultom do. Molo sai dohot Simanullang ate. Alani i mauliate ma di Tuhanta. Ala adong do hujalo hami, jala balga do hujalo hami, i ma sinamot ni boru nami on. Adong hupatupa hami nuaeng dison. Anggiat taruli hamuna, anggi doli nami. Jala martangiang ma hamu, hahadoli nami. Asa tung tangkas tangiangkon hamu tu Amanta Debata. Anggiat keluarga na bahagia ma on. I ma hela dohot boru nami on tu tingki-tingki naeng ro. Dipasupasu Debata parbue ni bortian, asa jumpang tingkina, asa hatop nasida dilinjang dohot tubuan anak, tubuan boru di tingki-tingki naeng ro. Alani i, di hamuna hahadoli nami, marga Gultom dohot marga Simanullang. Molo tung songon i pe na boi hupatupa hami songon sinamot ni borunta di bagasan tingki on, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Unang ala godang diahi hamuna, otik ditinggalhon hamuna, martangiang ma hamu tu Amanta Debata. Alani i dohonon nami ma, asa bagot na marhatongan tong diagatan di robean. Horas ma hamuna hahadoli nami na manjalo. Suang songon i ma hami anggi dolimuna na mangalean. Sidok boti ma hami hahadoli nami. Mauliate. Pasahat hami, tisu ma pasahat hami. Jadi jalo horas, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Tubu nami musik. Hamu ma parintuhon, painundun. Jala di tingki on, dipasahat hamu tuhor ni borunta i, godang tu hami, i ma tintin marangkup, dison ma hami nuaeng, Gultom dohot Simanullang. Alani i, mandok mauliate ma hami tu, tarlumobi tu hamu, dongan tubu nami Purba dison. Bahwa hami, bahwa na mardongan tubu do, apalagi di ulaon sadari on. Alani i, mauliate ma hamu. Dipasahat hamu do hami dongan tubu nami Gultom dison. Jadi songon hata ni natuatua nangkin na hona komunani, sitio ma sikolang-kolang parokna. Sadia, manang sadia pe na pinasahatmuna, hami antong dongan tubu, dongan tubumuna, i ma tintin marangkup, malas ni roha, tingki on dipasahat hamuna hami. Antong, apalagi di tingki on, pasahat ma tu anakku, hata na uli, tu bere nami, dohot boru nami dison, pasahat ma tu anggi. Hami di jolo, hami ma di pudi, molo hamu di jolo, hami ma pudi, ate, apara doli, apara anggi doli nami. Jadi, untuk amang boru, dohot namboru. Berarti di namboru. Ai bongko, leon. Manjalo pasupasu parbagasan di jolo ni Tuhan i. Berarti ma namboru. Ganjang ma umur amang boru dohot namboru ate. Songon na didok natuatua ma sidohonon nami namboru. Andor halungka pe na togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pempem saur matua ma nang amang boru dohot namboru, ai tu pahompu satu. Untuk marnini tu na marnono. Kebetulan au anak ni tulang do. Jadi, nama adong ni tulang, anak ni tulang do da. Jadi, ho bere, ho guru. Sama ma sian hami tulangmu do bapakmu, mandok selamat berbahagia ma. Jadi, songon na didok ni bapa nangkin, molo di jolo nami ho, Gultom do ho. Ya, ya, boru da. Jadi molo adong masalah di keluarga, di keluarga ni bere nami dohot boru, kenapa kamu baba? Hami mandok paboa da, boru da, ai molo adong, molo paboa baba, olo marbeda. Jadi molo tu hami di paboa baba, marga Gultom, akan dame, da boru da. Jadi, bere. Sonari, ai boto, boru Purba, boru Gultom do molo jolo nami da, bere. Jadi denggan baen, unang pailahon ho bere tu marga Purba. Alana molo ndang denggan iba boru nami on, pasti dohononna, baru tulang ni si Matondang on nami na. Jadi burju-burju ma hamu da bere tu boru nami on. Jadi, satu lagu na mandokkon. Selamat berbahagia ma da. Horas ma da. Keluarga yang berbahagia, sioloi Tuhan i do. Hata ni Tuhan mandok, jumolo manului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna, dung i tampahononna angka upa i. Dengan arti, talului harajaon ni Debata. Amin. Ia do. Amin, ninna hamu tu. Tadapothon, di dia pe hamu bere nami dohot boru nami annon, di pangarantoan manang di huta pe hamu, uli hamu. I ma hata ni Tuhan na mandok, luluilah dulu kerajaan surga. Asa i do parjolo, asa diberkati hita. Hita na mangolu berkat. Anggo di hassangan on, taboto do melalui Tuhanta i do mambaen berkat di hita. Asa unang hita so hot tu Tuhanta, aha pe cita-cita, aha pe na tarlului, tajalahi, molo songon on do hita tu Tuhan, dongananna, ramotanna, berkatanna ma hita. Di angka ulaonta songon na nidok nangkin, nangkin. Tu jurang na ro tutu. Tu bere nami dohot boru nami. Songon on. Taon i. Tubu ma di hamu anak dohot boru. Donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Di roha. Biasana ini. Dongan tubu do. Dongan nami, dongan tubu nami. Asa marsijala hita, nusur angka isi do manjalo. Ini do. Ala sanga digoran itu do. Sala persis na laku. Alani parmusik nami. Gabe ma gabe. Ala nunga singkop na huhatai hami di bagasan tingki on do haha doli nami. Asa marsijalan hami. I ma do tulang ni hela nami on. Sijalo titip ma. Baen damang ma na umparmusik. Santabi ma amang, amang danong, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, ompu martua sahuta, na ro tu pesta uju ni ari on. Tulang ni parboru, martaboto hamu tulang ni parboru, na laho pasahathon tintin martumpol, na ro tu jolomuna, tali martalo. Bulung na martampu, bulung ni silang lasuna, dijalo ma tintin martumpol. Lae, dohot ho, ito. Asa anggiat parumaenmu dohot helangku, di na na manjalo pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta. Asa anggiat disahaphon i tu nasida. Jadi sidohononku ito, tarlumobi ma tu laengku. Lae ito. Unang na maila ni ulos on bereng hamuna. Anggo ulos on tarnida do. Lae ito, ito. Alai marhite tangiang nami ma dalanta, i ma adat Batakta, dalan nami ma pangidoan tu Tuhan Debata. Asa disahaphon tu ibotongku dohot laengku, tu pempengna hamu saur matua. Hamu, iboto. Jadi, asa hupasahat hami do ulos parsamotan on dohot ibotongkon. Baen hamu ma do na ummat. Jadi, na dia on te. Songon i ma di laengku dohot ibotongku. Sai anggiat ma tutu mangulosi goar ni di hamuna lae dohot ibotongku. Tu pempengna ma hamu saur matua. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni partondianmuna. Sibotboti ma da lae dohot ho ito. Asa songon hata ni situatua ma dohononku. Ruma ijuk ma inna padopado ruma gorga. Pinta ni ulaonta on di bagasan sadari on, di naung digaharmuna adat na gok tu hami hulahulamuna, tu pempengna ma saur matua laengku, lumobi ma nang ibotongku, patogutogu pahompu. Simonangmonang ma lae. Baik, kami pergi dulu. Oh, ya. Molo hubege do nian, sesuai ma tu pardongananmuna, di dos ni rohamuna. Antara ni hamuna dua do na masihaholongan. Jala hubege tu parmasa ni hutanda helaku, nunga hulele hamu mardongan hela. Rasa alobi tolta. Dongan tolta, rasa alobi tolta. Jadi, songon i do dohononku tu helaku. Nian, molo hubereng tu helaku, na burju do. Alai, didok tu na burju, pangidoanku dohot tangiangku tu Tuhan i, tangiang nami dohot tu hula-hula, ekonomi burju ma ho hela. Maradophon hami suang songon i sian pihak matanta. I ma jo sidohononku tu helaku, na pos rohangku. Pangidoanku tu Tuhan i, songon i sidohononku tu helaku. Ho inang. Pangidoanku tu Tuhan, tu borungku, tarlumobi tu Tuhan i. Songon i tu inang. Songon na di jolo nami manang na songon na di jolo nami. Ho ma marhasohotan pe. Paniaran ni marga Makorang ma ho inang. Jala molo so adong diboto ho manang na songon dia, sungkun hela on simatondang on, manang halak ito, sungkun simatuam, unang maila ho. nilai ni ulos on. Anggo ulos on ternilai do. Alai dalan nami martangiang do tu Amanta Debata, asa disahaphon tu hamuna. Asa jumpa ma di tingkina. Tu joloan ni ari on. Asa tubuan anak hamu tu amangboru. Asa songon na nidok ni situatua. Marhite tangiang nami, simatuam hela dohot ho inang. Asa anggiat songon na nidok ni situatua. Asa boi hamu di jolo sihuntonon. Di pudi sipaimaon. Di tongatonga hamu siharungguan. Emma tulang. Jadi di saluhutna i, tung denggan do hela dalan nami martangiang tu ho boru, Tuhan ma i na manarap i tu hamuna saluhutna. I ma jo sidohononku tu helangku dohot borungku. Horas. Jadi songon i ma di helangku dohot borungku, asa usor sauli ma songon hata ni situatua. Binsar ma mata ni ari sian habinsaran, poltak ma bulan sian hasundutan. Pininggan ni ulaonta on, di naung nigaharmuna adat na gok tu hami hulahulamuna. Tu ari angka na naeng ro, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, na gabe silas ni roha di jolomu, lumobi ma di jolo ni Tuhanta. Asa tampulan ni Sibaganding ma inna i, dolokna ma Pangiringan. Horas ma helangku, di na manggahar adat na gok di bagasan dalan on, na dijalo hamu dohot hata pasupasu sian bagas jolo ni Tuhanta. Unduk ma rohamuna asa disahaphon Tuhanta i tu hamu. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru na turop. Tu adat. Baen ma jo sidohononku tu helangku. Unang boan hamu tu parpujian. Songon na nidok ni situatua. Pinasada di Tuhan i, tung songon sinamot i, pos ma roham inang boru i, donganku gabe saur matua. Horas. Masa menne tahu tanggo patogu-togu hulompu. Aduh. Andor hatiti ma inna tanggo patogu-togu horbo. Penggeng saur matua ma ho patogu-togu pahompu. Jala tangkas ma marnini marnono. Baen ma, ampeon ma. Olo. Horas ma amangboru da. Gabe. Mangan jalo ma badan ni tondimuna. Anggiat ma tu tingki-tingki naeng ro. Ala poso dope hubereng lae dohot ibotongku. Dipasupasu Debata ma asa jumpang tadi situatua na mandokkon. Asa bintang na rumiris ma inna i tu ombun na sumorop di hamuna torop na poso. Anak pe di hamu riris, borumuna torop tu tingki-tingki naeng ro, dipasupasu Tuhanta. Sidok boti ma hami di laenami dohot ibotonami. Mauliate. Gabe jala horas. Jalan ma, laenta. Oke. Tuhanta, anggo ahu dohot donganku Siaulian Horas, Ingkon Jahowa do molo. Molo parjolo Debata di jolo ni hamu di tonga-tonga ni huta, pasti aha na niboan ni roha di hamu di Tuhan. Tangiang nami tu Amanta Debata, asa didok na tua-tua, bintang na rumiris tu ombun na sumorop di dolok na tua-tua. Tingkita ni ulaon tondi naung manggargari na gok hamu tu hami hula-hulamuna. Anak mantong di hamu riris, boru di torop, donganmuna ma i sahat saluhutna. Alani i las ni roha nami. Dison ro do hami angka simatuam, inangtuam, boru, ito dohot angka ida, mamboan ulos tu hami, ulos holong, paboahon na holong ni roha nami tu hamu. Anggiat ma martamba-tamba holong ni roha ni Tuhanta. Asa ganjang ma di hamu na targabe, ganjang barita horas di hamuna na dua. Na tong dohonon nami ma songon nidok ni na tua-tua, tangiang nami, asa ganjang ninna di bondar tio di sumur. Di hamuna na dua, toho ma hamu siganjang umur jala sidiang di bondar. Nang tutu hupaboa hami ma didok na tua-tua, tali-tali tiga bolit na tangkas tinonun di pangkaro. Di hamuna bona hasuhuton, suang songon i ma di hamuna dua. Molo pe laho hamu tu pangarantoan sitongka ma malua, na tua-tuamuna di huta sitongka ma marumara. Emma tutu, sahat solu tangkas tinogu tu bontean. Nunga sahat ulaon na denggan on, ulaon na uli on. Leleng ma hamu mangolu jala sahat ma saur tu panggabean. Emma tutu. Amang parmusik nami. Gabe ma gabe. Asa tangkas do hami. Ni on ibotohon di Kalimantan. Ni on be layon di huta Gurgur na titi. Molo boi amang, baen ma jo ro do ahu sian luat. Ro do ahu sian luat na dao. Lawan dapotan ho, o ito na uli na. Unang na pola susu doi. Jadi, ala homa na so tusi-tusi di au. Adi rokokku. Oh, gitu. Itu tuh. Musuh, sumiru. Iya. Nah, itu tuh. Nunga pitu amangborungku, langsung 10 rohana. Iya, rumahna, inang, tangan i. Jadi, nang pala 10 hamu angka tetangga. Kan, nyo parumaen on, ikut bawa langsung. Jadi, ala ro sogot dison, di pangarantoan, bale-balenta tagelleng, lagi renovasi, amangborungku, ndang boi, marbabaen ma ate amangborungku ate. Songon dia do amangborungku dison da, ala so dilangka. Daong, ninna do tu au. Ndang hamu na rupani itu. Ndang boi tarbagrap hamu. Apala holan i do. Holan i do pangido sian koe-koe. Pos do hami do. Pikiri do i. Dohot pangidoanmi. Hutodopi do i. Dohot pasu-pasu sian Tuhan. Hupasahat do i do. Pos do hami. Jadi, sebelum hupasahat i do, songon pintami, adong do sada lagu tu hamu. Jala tutu ma ho tu na pola situatua i. Hombar tanda ni holong nami na mariboto tu ho. Adong do tanda-tanda holong ni roha nami. Kado dison sian itomuna. Tung nga sadia pe on ito, on kenang-kenangan ma on sian itomuna. Tanda ni holong ni itomuna tu hamuna. Songon i ma. Ya, buka, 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 masukin. Buka. Jadi, ito. Songon hata situatua ma dohononku, ito, sebelum sampai anu loso, pasahaton nami tadi on. Ndang hami arian na pihak di tonga ni onan. Molo di hita sarutuan, baik tu dokumen, masuk dari silang. Dua hari manusia, nanti di Mamuju, di jolo ni tapian. Dia beraiku, yo itongku mangalangka, sai tongtong marapotan. Itongku, sahat-sahat ni solu ni na sahat tu bontean. Dison hami hulahula muna itongku. Las ma dagingmuna, las ma tondimu, sahat ma mula itongku dohot itongku tu parhorasan, jala sahat ma tu panggabean. Amang parmusik hami. Asa hupasahat ulos nami on, baen hamu ma jo lagu Kasih. Kasihnya seperti surga.